Sicht no ween geschriwwen huet. Nee ech net. Wéi du se recht. Kuck wéi süss. Wat brauchs de? Unconditionally. Unconditionali! Kuck wéi süss. Aha. Unconditionally. Dat ass deng Mamm. Oh merci. Oh, gär geschitt. Katy Perry. Jo hunn ech jo gesot. Katy Perry. Dat hu mer déi ganz Zäit gefrot. Ech froen dat elo schon eng hallef Stonn laang an dann kritt ech als Äntwert, Hunn ech dach gesot! Sou laang si mer net hei. Lees du meng Blieder ëmmer schéi rëm hei drobber, ja? Genau. Dat ass däint, logescherweis. Ech weess. Et ass nach ëmmer eng Kamera déi net geet. Dem Jeff seng Kamera geet nach ëmmer net. Jeff, deng Kamera geet net, déi do Kamera geet net. Jim, Jill. Unconditional, unconditionally vum. Dote sinn awer esou. Katy Perry. Hält déi do der Schnapp? Dem Katy Perry dat Schnabeltier. Ass Spaass. Ah, du films och nach. Wat maachen ech elo domadder? Jo. An dono kënnt e Lidd. No deem dote kënnt e Lidd. Nee, mee do steet, Wéi gitt Dir selwer mat.